Tenemos novedades que nos llegan desde Bolivia y es en ritmo de Salai, la chinita del amor y el compositor Willy Rojas más unidos que nunca, pero no en temas del corazón, sino cantando a dúo una primicia que todo parece indicar será un éxito. Y es que luego de la pegada de Cortavenas, Yarita Lisset Yanarico al toque se puso a trabajar en otro tema del compositor boliviano, eligiendo nada menos que Mis Cuernos, canción que ambos cantan a dúo y cuyo audio logramos en calidad de exclusividad. ¡No! ¿No qué? No te lo puedo creer. ¿No nos creen? Aquí un pequeño a la que tuvimos acceso. El tema se grabó hace varias semanas. Incluso se dice que ya se habría trabajado un video, el mismo que se habría grabado en escenarios tanto de Perú como de Bolivia. Lo que no se sabe, al menos hasta ahora, es la fecha del lanzamiento oficial. Escuchemos otro poquito de Mis Cuernos, la colaboración que trabajaron Willy Rojas y Yarita Lisset Yanarico Quispe, y que hasta la fecha no salió al mercado, pero ya nosotros lo tenemos en purita. Cimera de Cortavenas, el nuevo trabajo de Willy Rojas escarba en el dolor más profundo que provoca una traición y lo plasma en frases como lloraré por ti, sufriré por ti, reforzando su postura de empoderamiento al decir, pero voy a olvidarte, yo puedo olvidarte. Acepta su traición como parte de la historia de la canción, claro está, y nos dice que tengo la culpa, yo reconozco que una vez mentí y me arrepiento. O sea, casos de la vida real. Audio. Tengo la culpa, yo reconozco que una vez mentí y me arrepiento. Hasta la fecha no se sabe cuándo será el lanzamiento de Mis Cuernos, tema que compuso Willy para Yarita, pero lo que sí podemos decirles es que el cantautor boliviano no esperó mucho y ¡zas!, montó su voz en toda la canción y lo lanzó al mercado. Y como era de esperarse, ya empezó a sonar por toda Bolivia. Amigos, estamos de regreso y más recargados que nunca. Tenemos las primicias exclusivas del mundo del espectáculo que estabas esperando. Soy Eduardo Chacón, siempre para Purito Perú, igualito que tú.